Mé an parlan de la kazèrn, ou koné kan ki ariv lo tan fé sèrvis la? Isi, kréol i di aou, i sa pas konsèy. Épi na lo promié konsèy é lo dézièm konsèy. Oubien i di aou, la, boug-la la fine toizé. Bin, in kou konmsa, kan ariv mon tour, mi rant andan la, promié konsèy. Lavé in flo d'moun, la mèt anou tout dan mèm par, la fé larg tout sak lavé di nou, épi inn dan lot konmsa, fé pas anou dovan in gran tab, mon kamarad. Dèrièr la, navé rienk doktèr. Ou koné bann boug éspès gran, gran linz blan la, èk ti flèsh karotsou i pandi dan kolé la. La, lo promié, li késtionn, li domann ousa li arèt, lot i domann sa son non, lot i domann konbien zanfan li nana, si li la poin, in pé i pèz, in pé i pèz dési, anfin, tout in lantrak. É dovan moin, lavé in boug. Ah, solman, boug-la té manbré, sa, in. Ah, oui. Ah, té armé, li, in. Ah, té armé, boug-la. Navé rienk in afèr mèm, té, son ti lodèr té in pé for. Mé apar sa la, lavé poin rien pou aprosh ali, in. Ah, oui. Li pas dovan lo promié doktèr, promié doktèr i domann ali koman li apèl, li di. Kan li ariv o bout laba, lot i poz ali sé pa kèl késtion, li konpran pa. Lo dèrnié i di ali, alé, mintnan dékalot toi. Li parl, koman? Alé, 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 dékalot. Li di, kosa sa? Li di, alor, ou fé vni amoin isi, mi pa domann rien, moin. Ou fé vni amoin isi, ou pèt dékalot dan mon gèl? In? Moin dèrièr ali, voilà. Mi di, té, pa bezoin té la pran la kolèr, kouyon. La di aou plis, kouyon.